Ehururu egi etambwire kuruga omu kibuga Mbarara ekahenderera omu kibuga Fort Portal ebaire erimu okurambura eby'oburambuzi ebitari bimwe na bimwe ebirikushangwa omu kyanga ekya Burengyerwa-izooba. Eki turiyo niturengaho kukora nikyo kumaketinga eby'oburambuzi by'eihanga ryaitu mu bana Uganda ahakuba covid etwegeseze kuruga enyima oku nk'oku babaha ebigwererezi ebitutasobora kusobora rundi ebitukiraho nk'eihanga kwesoborra itwenka kubimaneginga sector neefa nk'oku covid yabaireho buri kimu kyayemerra. Abagiire omu hururu egi barikuhwerwaho abeebembezi kuruga omu myanya etari emwe n'emwe babaasize kutaayaayira eby'oburambuzi bitari bimwe na bimwe omuri Fort Portal nk'ekikaari ky'Omukama wa Tooro, eirindiro ry'enyamaishwa erya Rwenzori Mountain, Mihunga Gate, Semuliki National Park, amabaare ga Nyinamwiru n'ebindi bingi. Enu trip y'ebiro bitaano, hanu tugya kuraaraho ebiro bibiri. Tutandikiire Masaka, Kayabwe, twaraara Mbarara, twaraara Queen Elizabeth National Park, hati turi hanu. Kandi tukatandikira Elgon, obu turaruga nitugya kukora Northern Uganda. Tugya kuguma nitukora ekintu kinu kuhikya abana Uganda obu baragira omwoyo rundi kubongeramu amaani kurambura ahakuba eihanga ryabo n'eihanga rirungi muno. When you want to come to visit Semliki National Park and you are Ugandan, actually an East African resident, Kenya, Uganda, Tanzania, as you know, you pay 15,000 Ugandan shillings. Foreign non-residents, you pay $35, and then foreign residents, you pay $25. For the school kids, we have a lot of schools because they always want to know about the hot springs. They pay two, they pay 1,500 each school going. Then for the kids who are tourists, they pay 2,500. Hanu turi mu kikaari, tituri mu mwanya ogw'okurambura. Beitu turi nkaha? Nitubaasa ngu engeso twine kurinda eza nkaha? Ez'omu kikaari. Okurugiirira ahari minisita w'eby'oburambuzi Martin Mugara, eki kikozirwe nk'omuringo gumwe gw'okukundisa abanya-Uganda ebintu bitari bimwe na bimwe ebi baakubaasa kurambura omu ihanga ryabo. Baitu ninsiima abana Uganda boona abanyakwizire, abantu banu bekoziremu omurimo, itwe just tubahaire transport, niberaaza, niberiisa, obu baraire Tooro basipendingire akasente, bariire ebyokurya, baitu nabo nitubakozesa kuyamba kugambira abana Uganda abandi boona ngu murambure ensi yanyu, mugigonze, ensi nungi. We receive a lot of domestic tourists here than any other park I think because we marketed more, people have come on the ground like this drive that the one for the west, the one we are having right now. Many Ugandans see that on their TVs and they always come to do visit. Okurugiirira aha barikutunguura eby'oburambuzi omu rubuga Fort Portal, nibagira ngu kwiha ekirwaire kya Covid-19 kibarukaho, eki kikaheereza omugisha abantu ba buriijo kwejumbira omu kurambura eihanga ryabo narishi eki barikweta domestic tourism. Because before tourism, you wouldn't see, you'd come here, you find like 70% of the people are foreigners. But today, 90% every time you come to Sempaya or any national park are always Ugandans, and that's quite satisfying. Bo abejumbiire omu hururu egi nibagira ngu abanya-Uganda baine kutandika kurambura eihanga ryabo okuza kuganyirwamu kihango. Nyowe nk'omuntu omu rurambura oru naareeba ngu Uganda eboneire. Hati waareeba ogu omwanya Sempaya Hot Springs, eki ekitagata kya Sempaya, okareeba oku amaizi garikuruga omu ibaare omu muringo gw'obutaano munonga, nooreeba ngu eki ekintu n'eky'amaani. Gashakwa Jonah Tusingwire.